Heilsu upp á vini mína. Kannski þekkið þá nú þegar. Þetta Pingó. Halló Pingó, hvað eigum við að gera við þetta? Já, mér datt dálítið í hug. Við skulum búa til farartæki. Húrra! Húrra! Það hægt að hjóla á því. Flott! Hraðar, hraðar, áfram með því Pingó. Nú gengur það glatt, ha-ha-hæ! Kalliði þetta hjól? Það ekki einu sinni hægt að komast áfram á því. En þetta gæti verið fínt stýri á skipi. Já, þá smíðum við bara skip. Það finnst mér við ættum að gera. Það finnst mér líka. Húrra! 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 Hvernig á skipið að vera? Ekki eins og árabáturinn, hann væri allt og lítið. Eða seglskipið, þá vorum við alltaf að hafa vind. Þarna sjáuði, við gætum allir komist fyrir í þessu. Smíðum skip eins og þetta. Ég þarf bara reikna dálítið, lánið mig blað. Þetta verður sko fínt skip, plumpur mikið teiknaru vel. Jæja, hvernig líst ykkur á? Þetta blótt. Alveg rosa fínt. Hvenær byrjum við? Æ! Þetta var ekki nógu gott beint á húsið hans grísa. Úf, hvað heldur hann segi? Þú verður að fyrirgefa okkur grísi. Þetta gerir ekkert til. Það má gera við þetta. Þetta sönn vinátta. Æ, en hjólið? Ertu bara rólegur? Við byrjum á byrjuninni. Sjáu þið hvað ég kem með? Sjáu þið bara? Hvað á að gera við þetta? Bíttu aðeins, ég þarf að fá sög til að losna við pílárana. Nú skil ég ekki klumpur. Segðu mér eitt, skilurðu nú? Nú vantar okkur bara nagla. Ef þú heldur naglanum Pingó, þá skal ég negla. Æ! Þú er svei mér lægin að negla. Fyrirgefðu, Pingó. Það líklega rétt að þú takir hamarinn. Svona negldu, en gætilega. Æ! Kallið þið þetta að negla? Ég held að ég þurfi enga hjálp. Halló, piltar! Sjáu þið hvað ég kom með? Hellinga spýtum! Þær eru alveg nýjar! Gott hjá þér, Pingó. Þetta fer að líkja skipi. Þetta meistaraverk. Maður gæti haldið þú hefur aldrei gert annað. Óðalegur klaufer, ég þið verðið að fyrirgefa mér. Þetta var óvart. Nú skulum við fá okkur að borða. Þú hugsar fyrir öllu, Peli. Þetta gott. Hjálp! Hjálp! Jæ! Leipiði mér út, ég sé ekki neitt. Þarna kemur grísi, hann getur hjálpað okkur að snúa bátnum. Einn, tveir, þrýr! Við verðum fljótir að þessu ef þetta gengur svona vel. Það er nú ekkert flýtisverk að smíða svona stórt skip. Úff, það er farið að rigna. Skip þola lúsma á rigningu, en ef þú vilt ekki blotna þá getur þú nota regnhlífina. Ég er indælt að fá smá væt á sig. Húrra, má ég fá mér sundsbreð? Æ, hvað eigum við nú að gera? Nú komumst við aldrei á flot.
Jú, Klumpu, við gerum það. Okkur dettur eitthvað í hug. Bíðið aðeins, ég þarf að hugsa. Aha, nú veit ég. Réttiði mér bor. Það var lagið. Jæja, þá það stýrið. Ekki strax. Kastaðu því niður í skipið, þá vitum við hvar það Þarna var ég víst of fljótur á mér. Ég var á leið út í skó eftir siglutré. Ég skal fara með þér og sýna þér hvar tréð Og núna... Þetta kom það. Æ, aumingja klubbur, hann lendi undir fýla. Þú lítur að vera meira en tonn að þyngt. Nei, ég er minna en tonn. Því fleiri sem ber að því léttara verður það. Á, byrjum við. Ég er að bora gott. Eigum við að sjá hvort þetta passar. Svona, þakka þér kærlega fyrir hjálpina. Allir borð. Þetta að verða eins og alvöru skip. Húrra, húrra, húrra. Ég ætla að klifra upp. Og vita hvað ég sé. Mikið sé ég langt. Æ, ég að verða sjóveikur. Hjálp, hjálp, ég dett. Ú, ég dett. Hvað nú þetta? Siglutrí í buxum. Þú verður einfaldlega að klifra upp aftur. Það þori ég ekki. Ég geri það ekki. Ég vil það ekki. Nei, ég þori það ekki. Ánaði mér skæri, þá skal ég bjarga þessu. Svona, garna losnar við að klifru. Og hér kemur peli með nál og tvinna. Þá fljótlegt að laga þetta. Og svo höldum við áfram með skipið. Bríðileg hugmynd. Ég veit stað þar sem við getum fengið allt sem okkur vantar. Ætla okkur vant ekki svona glugga. Við skulum taka það á báða. Komum okkur nú heim. Heldur að Klumpur sé ekki að vera búinn með skipið. Sjáðu hvað við peli fundum til að setja á skipið. Þetta passar alveg. Má ég prófa? Ég man að voru til tvær tunnur einhverstaðar. Við getum nota þær til einhvers. Við björgum því við skjöldur. Geturðu lyft svona stórri tunnu? Þung. Æ, hvað kom nú fyrir? Ertu tilbúin, Bingo? 1, 2 og 3. Æ, mikið var gott að fá svo lítið ferskt loft. Sjáuði mig bara, er ég ekki alveg eins og skjaldbaka? En ég vildi gjarna losna. Við viljum alveg hjálpa þér, Klumpur. Það bara spurning hvernig við eigum að fara að því. Æ! Þetta kom þér óvart, en nú erum við bara með eina skjaldböku eins og venjulega. Á ég að segja ykkur eitt. Ég held ég viti hvað við eigum að gera við tunnurnar.
Sjáði nú bara. Það ekki að vera hér ofan á stýrishúsinu. Til hvers? Það alltaf reykkávar á svona skipum. Að hverju ertu að gráta? Stýrið týnt. Hættu þessu, við förum allir að leita. Æ, nú mann ég það. Ég fleygði því niður í skipið. Sjáðu nú til, Pingó. Við sögum gat á þilfarið. Við þurfum að hafa lúgu svo að við komumst niður í skipið. Þarna fékk ég stýrið. Ég vona það passi. Við verðum að hafa gott stýri á þessu skipi. Já, dálitlum vandaglömpur. Ég búinn að mála neðsta hluta siglutrésins. Hvernig á ég að mála efri hlutan? Ég skal bara klifra upp í siglutréð. Svo hífum við málninguna upp á eftir. Heyrðu, að hverju varst ekki kyrðað uppi? Ég ætlaði að gera það en það var svo sleift. Þetta heimskulegt. Klumpur, okkur hopp hann statt dálítið í hug. Jæja, upp með okkur. Nærðu þetta ekki núna hopp hans? Jú, þetta kalla ég samvinnu. Þarna kemur Skeggi. Hann hefur orðið forvitinn. Halló Skeggi, þú veist svo mikið skip. Hvernig líst þér á? Mér finnst þetta fínt, en getur það silt. Þið eru búinir að strita heilmikið, en ég sé að þið eru með góða hjálparmenn. Æ, eru þetta nýtísku málingapenslar? Segðu mér eitt, hvar Pingó? Hann alltaf svangur svo ég hugsa hann sé að bíða eftir að grísi veið eitthvað. Má ég eiga þennan? Ég veil ekki fengið að borð í dag. Gerðu svo vel, ég veit annan fljótlega. Þakka þér fyrir, hvílík heppni, þetta getum við notað á skipið. Halló, Jokki, hvernig líst þér á nýja skipið okkar? Þú átt líklega ekki auka vélhand okkur. Takk þeim bara, mína, ég nota hana aldrei. Þakka þér kærlega fyrir, Jokki. Komið þið nær, við þurfum að komin í þetta niður. Bless, Jokki, gangi þér vel heim. Jæja, Klumpur, nú setjum við stýrið á skipin. Loksins, mikið ég búin að hlakka til. Það passar, passar alveg. En okkur það búir að göt á skipi núna? Bíta aðeins, þetta gati fyrir skrúuna. En nú kemur að því sem mest spennandi. Hérna kemur bensínið. Er þá ekki allt tilbúið? Jæja, félagar. Vélin í lagi, en ég sé varla neitt fyrir reyk. Þú kemur eins og kallaður Skeggi með þessi rör í reykávinn. Nú líklega allt komið. Þarna kemur grísi með annað tré, meiri tré. Það gott að fá þetta. Sjáuði, þarna kemur fýli. Halló, Rasmus Klumpur. Eigum við að hjálpa ykkur að íta á flót? Ef við hjálpumst allir aðætti að ganga vel. Komiði þá og samtaka nú. Nei. Siglutrén eru búin að skjóta rótum. Og ekki bara það, þau eru líka farin að laugast. Þannig er verkefni við okkar hæfi. Ítiði nú. Ítið.
Nei, býði þið aðeins. Skipið verður að fá nafn áður en að fer á flot. Mér finnst að skipið ætti að heita María. Hvernig líst ykkur á það? Við gefum því það nafn. Húrra! Þetta flottasta skip sem ég hef nokkuð tíma séð. Vil ég ekki hafa tappan með ef það skildi koma einhver gött? Hættu þessu pingó, Skeggi var bara að gera ganni sínu. Þá allt tilbúið. Ítiði nú. Samtaka nú. Æ, skipi sekkur. Nei, vertu rólegur. Það kemur upp aftur. Bless og takk fyrir hjálpina. Góða ferð! Hittum síðar, nú förum við ævintýraleið. Hæ, hæ, landkrabbar! Sjáuði þið hvað fáninn okkar líkur buxunum hans klumps? Ég skal leika nokkur sjómannalög, þá getið þið dansað. Skipi gengur vel. Fyrst að velta á mikið. Sæll Skeggi, hvernig líður þér? Kem mér líður vel, betur en sumum öðrum sýnist mér. Skeggi, við þurfum bara sjóast dálítið. Sjáuð þarna, hvað haldið að þetta sé? Úff, það kemur nær, hvað eigum við að gera? Þetta sogar okkur í hringi. Nei, nú ég alveg ringlaður. Nú nóg komið. Hvað eru þið eiginlega að leika ykkur? Haldið þið þetta sé hringa ekki? Við vorum ekkert að þessu. Það var þetta þarna. Stefnum til hafs. Þetta hvirvilvindur. Gott að hann á leið frá okkur. Þetta var hræðilegt. En við erum sem betur fyrir á góðu skipi. Klumpur, sjáðu þarna. Ég sé að þarna kemur árabátur. Hvað ætli hann vilji? Hæ, hæ, sjóarar. Ég með pakka hand ykkur. Pakka þig fyrir. Hvað ætli þetta geti verið? Það var gaman að sjá. Skulum gá. Einmitt það sem okkur vantar. Hvað þetta, klumpur? Áttaviti, hann á að vera hér. Alveg rétt. Ef við höfum ekki áttavita, getum við ekki haldið réttri stefnu. Ég held við ættum að borða eitthvað áður ég dey úr hungri. Klumpur að kalla á okkur. Geti byrjað að borða. Ég hugsaði ykkur finnist þetta gott. Komiði, sjáuði, þetta furðulegt tré. Þetta heitir kústur. Sjáðu Pingó. Ég fékk góða hugmynd þegar ég sá þennan kúst. Já, hvað að gerast? Vertu bara rólegur. Ég næ þér upp. Haltu fast. Toga ég þig upp. Þið fyrir Peli, af hverju þetta hlæja? Þetta var svo fyndið. Sjáu þið, það hægt að rjúka úr reykáfnum.
Það er eitthvað að. Vélin stansuð. Ég ætla að fara niður. Segð eitthvað fallegt við hana, þá fer hún í gang aftur. Það gagnar áreiðanlega ekki. En ég held ég reyna að nota hamar. Nei, það þarf ekki. Ég fann bilunina. Við erum orðnir bensínlausir. Þar fór í verra. Þarna kemur eitthvert furðulegt skip. Það gæti verið að þessir gætu lánað okkur bensín. Það gæti verið. Skjöldur, réttu mér neyðarflaggið. Svo klifra ég upp í siglutrén með það. Vonandi sjá þeir að við erum hjálpar þurfi. Það var gott að þið komuð. Við erum orðnir bensínlausir. Takk ykkur kærlega fyrir. Nú getum við haldið áfram. Það var heppna þeir voru með bensín sem þeir gáttu langað okkur. Nei, sjáu þið, eiga! Lítu þér, Skeggi, komdu, við sáum litla eigu framundan. Það virðast ekki margir búa þarna, ég hef aldrei séð þess eigu fyrr. Þá verðum við alvöru landkönnuðir, þá verðum við frægir og þá verða búna til á okkur styttur. Eigum við að skoða annan nánar? Tóngiði, þetta að koma. Þetta var laglega gert. Nú held ég við ættum að njóta góða veðursins. Gætum þessa sólbrenn ekki. Við skulum sjá hvernig hér umhófs. Þetta er sannkölluð eyði eyja. Sjáu þið hvað skjöldur fann? Mikið er gott að kæla sig aðeins. Komdu klumpur, þú kemst fyrir hérna líka. Það kom fyrir. Allt í henni vatnið horfið. Okkur leið svo vel og nú er það bara horfið. Það skiptir engu. Nú held ég við ættum að borða. Þetta þarna? Ég heyri ekki neitt. Ég skal gá. Þetta var skjöldur. Fannst okkur ekki skjöldur minn? Kannst ekki fundið okkur? Heyriði mig nú. Eigum við ekki að tilla okkur og hlusta dálita tónlist? Geturðu ekki sagt okkur góða sjómannasög? Jú, það látum okkur nú sjá. Einu sinni var gamall sjómaður sem sigldi á... Hæ, hvað er þetta? Er þið Skeggi? Þú sest á gosbrunin. Þetta var sniðugt. Og nú er vatnið allt í enn horfið. Mér finnst eyjan vera að stækka. Hún er að stækka, held ég bara. Mér finnst hún líka hreyfa sig. Þetta er furðulegasta eyja sem ég hef komið á. Hlustiði nú aðeins. Eyjan er að reyna að segja eitthvað. Fyrir þið það ekki? Mér helskurnar mínar. Getiði sagt mér hvað það er sem kýtlar mig á bakinu? Það er skipið okkar. Þú verður að fyrirgefa okkur frú Hvalkýr. Nú er heldur betur farið að rigna. Verið ekki leiðir yfir því. Þið geti komið í skjól hjá mér. Takka þér kærlega fyrir frú Hvalkýr. Við getum nefnilega ekki siglt lengra. Við erum ekki með meira bensín. Njá, sjá!
Ég held þetta hafi verið reykurinn úr pípunni þinni skekki sem fekk hvalkúna til að hnerra. Sjáuði, það er annar hvalur þarna. Nei, Pingo, þetta er alvöru eyja. Það getur verið gaman að sjá hvernig hún lítur út. Það lítur einhver að búa þar, ég sé þar hús. Eru þið komnir borð? Þá ætla ég að kafa. Eru þið sælir, elskuna mínar? Þetta gekk vel. Þakka þér kærlega fyrir, frú Hvalkýr. Viltu ekki brjóssykur? Jú, takk. Mér finnst brjóssykur ofsalega góður. Þetta var fallegt af ykkur. Verið þið sælir. Ég skal hjálpa ykkur að eyjunni. Þetta var gott. Takk að þið fyrir, frú Hvalkýr. Eigum við að fara í konunarleiðangur á eyjunni? Já, og koma stað í hver býr hérna. Sjáuði þarna, sjáuði dádýrin. Þau eru að safna saman grasi, á hverju geta þau það ekki. Góðan dag, hvað ætlið að gera við grasið? Það er handa pappa okkar, hann getur ekki beygt sig niður. Finnur hann til? Nei, alls ekki. Nú skal ég fylgja ykkur heim. Pappi, Rasmus Klump, langar til að heilsa upp á þig. Heil og sæll, Klumpur, ég má ekkert hreyfa höfuðið þá dettur hreiðrið. Færð ekki hálsrýð af þessu? Það er ekkert við því að gera, ekki get ég farið að valda fuglunum vonbrigðum. Andartak, mér datt svolítið í hug. Við verðum að búa til eitthvað annað sem hreiðrið getur verið í. Eins og þið vitið, þá er Peli alltaf með það sem okkur vantar. Byrjum bara. Bíðið aðeins, þá er þetta að verða búið. Hvernig líst ykkur á? Varlega, Pingo, eggin gæti oltið úr hreiðrinu. Heyriði hvernig þeir syngja í þakklæti skyni. Það er indælt að geta bitið sjálfur aftur mig að hreyfa höfuðið. Takk ykkur kærlega fyrir. Langar ykkur ekki til að fara í heimsókn í höllina og helsa upp á kónginn? Börnin mín geta vísað ykkur leiðina. Þið farið fyrst þessa leið, þess að beigðið til við vinstri og síðan til hægri. Hvaða furðu dýr er þetta sem er að veifa? Það er bara kanína. Hæ! Góðan dag, getur þú ekki vísað okkur til vegar til hallarinnar? Við ljótum að verða komnir þangað. Hæ, þú þarna. Fáum við smá reiðtúr? Við verðum bara að vona að þetta sé leiðin heim að höllinni. Hann eikur hraðan, haldið ykkur fast. Sjáuði, vinir mínir, þarna er höllin. Ætlar ekki að koma með, Skjöldur? Velkomnir til hallar minnar. Það var heppilegt að þið komi núna. Við ætlum einmitt að fara að borða hátegisverð. Þið eru búinir að ferðast langt. Og þið hljótið að vera orðnir þreyttir. Þegar þið eru búnir að borða getið þið fengið ykkur síðdegis lúr. Thank you.
eftir okkur, annars hefðum við sofið allan daginn. Ef þú átt enga rólu, þá getum við alveg búið hana til handa þér. Komdu nú, vina mín, og prófaðu nýju róluna þína. Þið eruð ekki lengi á því sem lítið er. Ég gerði þetta gaman. Hærra glöfur, hærra. Jæja, Klumpur, nú verðum við að fara að koma okkur á stað. Það er rétt. Það er komin tími til að kveðja. Vertu sæll, Klumpur. Líði þér sem best, prinsessa. Fyrirgefðu kóngur, en gætirðu, lánaðu okkur pínulíti bensín á skipin. Þó það nú væri, Klumpur minn. Hann er Jumbo, hann er á leiðinni til skips. Nei, svona mikið, þetta er stórkostlegt. Þetta er nóg bensín í mörg ár. Þá höldum við af stað í leita nýjum ævintýrum. Sjáðu þér þarna, ég kom auga á eitthvað. Það er einna líkast... Líkast hverju, Bingo? Flösku. Ég sé hana líka. Náum henni. Aðeins lengra, ég alveg að ná henni. Æ, nei, fyrir gefðu, Bingo. Húrra, ég náði henni. Það var gaman að sjá hvað í henni er. Hún er áreiðanlega tóm. Hjálpiði mér nú um borð. Þetta er skrítið. Blað. Og ég sem hélt þetta væri saftflaska. Þú ætla ég að ná því úr ef ég get. Æ, þú er ég fastur. Við björgum því í snatri. Tóiði bara. Ekki gekk það, en Klumpur getur samt stýrt. Sjáðu, Klumpur, sjáðu hvað þetta er fyndið. Ansjós hann situr á öldutoppunum. Þegar maður er svona lítill, er það fljótlegra að synda. Og skemmtilegra. Nú getum við reynt að ná blaðin úr. Dettur þér nokkuð ráð í hugpeli, eða þér skjöldur. Til hvers allar að nota þennan öngu? Ég sjáu þann bráðum. Til þess Arna. Þetta var snjall. Húrra! Nú getum við séð hvað stendur á blaðinu. Lest þú það, Klumpur. Það er... Æ, það flög fyrir borð. Og það sé ég það. Það flýtur. Þetta gekk hratt fyrir sig. Komum okkur inn. Ég er með það. Komdu skjöldur. Þarna stendur, reynið að finna mig, það kom dálítið fyrir, með kærri kveðju, ljóni. Mér finnst við ættum að reyna að finna þennan ljóna. Við verðum að vekja skegga. Laglega gripið. Passað hana, Bingo. Ljóni vill áreiðanlega fá hana aftur. Sjáu þið, flugþiskar. Er hægt að geta þá? Ef maður nær þeim. Þetta var leiðinlegt, Bingo. Hann hefði farið vel á diskinum þessi. Æ, já, þetta var leiðinlegt. Heyriði, ég held við ættum að borða núna. Svo held ég við ættum að reyna að komast að því hvar ljóni á heima. Það hlýtur að vera einhver sem við getum spurt til vega. Dettur ykkur nokkur í hug. Ég held það, já. Ég held ég viti hvernig við getum spurt til vega. Góðan daginn, máva frú. Má bjóða þér borð? Það var fallega gert að þér að bjóða mér borð. Já, svo ykkur langar til að vita hvar ljóni á heima. Ég skal vísa ykkur til vega. Það er mjög einfalt, þið farið bara beint áfram. Hérna getum við kannski fengið að vita hvort við erum á réttri leið. Góðan dag, góðan dag.
Býr ljóni einhver staðar hérna? Við eigum enn að halda beint áfram. Ég vona það sé rétt hjá þér, Peli. Mér sýnist þetta nú einna helst vera foss. Haldið ykkur fast, nú hallar undan fæti. Mér þætti gaman að vita hver við lendum. Við verðum að vona við lendum hjá ljóna. Æ, mig kýtlar í magan. Nú siglum við aftur beint áfram. Æ, við ströndum. Við skulum spyrja þennan hvort ljón eigi hérna heima. Komiði sælir, ég heiti Jobbi. Komdu sæll, Jobbi, á ljóni heima hérna. Ég skal segja ykkur hvar hann á heima. Þið þurfið að fara aðeins lengra niður eftir fljótinu. Þið getið ekki vilst. En ég verð líklega að hjálpa ykkur að komast á flot. Svona, nú skal ég hrinda skipin ykkur á flot. Við vorum sveimir heppnir að hitta Jobba. Blessaður Jobbi og þakka þér fyrir hjálpina. Við komum bráðum aftur. Við verðum að vera tilbúnir með akkerið. Það er góð hugmynd. Því ég held að þetta sé húsið hans ljóna. Beygi sig hver sem getur. Klumpur allar að kasta akkerinu. Hvar hitti ég? Lítið á reykáfinn, Klumpur. Sjáuði, þetta kemur ljóni. Líst ykkur ekki bara vel á hann? Góðan dag, ljóni. Við fundum flöskupóstinn þinn. Við tókum flöskuna með okkur hingað. Mikið var gaman að þið fundum bréfið mitt. Nú skal ég segja ykkur hvernig þetta var. Ég þarf á hjálp að halda. Já, hlustiði bara á. Þetta er mjög spennandi. Einu sinni, fyrir mörgum, mörgum árum, faldi faðir mig fjársjóð. Og nú allir ég við ykkur að finna hann. Það gæti nú orðið þrautin þingri því að Klumpur kastaði akkerinn í reykáinn hjá þér, herra ljóni. Ég vona samt þú geti kveikt upp í opninu þínum. Pýtt með það, ég nú þóknin aldrei. Þú ert sveimir heppin, heima hjá mér verðum alltaf að hafa kveikt upp. Sjáuði, hérna er fjársjóðurinn grafinn. Hann er beint undir þessum krossi. Við finnum hann áreiðanlega. En fyrst fáum við okkur að borða. Ég er með prýðilegan kokk. Vil ég ekki allir súpu? Okkur finnst súpa ofsa góð. Ofsa fín. Mikið er þetta dásamlega gott. Þetta er besta súpa sem ég hef fengið. Ljóni, nú skulum við þvoðu. Nei, þakk ykkur fyrir. Það er starf ekki. Kokkurinn þværu og ég þurrka ævinlega. Ég þakka fyrir þennan indæla mat. Við finnum fjársjóðin. Það máttu bóka. Hittumst síðar. Við þurfum bara að ná jakkirð okkar. Ræðurðu við einn, Peli? Já, já. Varaðu þig að detta ekki niður? Fjárinn sjálfur. Það er fast. Andartak, ég skal klifra upp og hjálpa þér. Æ! Æ, hvílíkur kjánaskapur. Þú kannst ekki vitað að reykáfurinn var laus. Nú að það er engin verri þótt hann vökni. Það var gott að við gátum laga reykáfinn þinn. Takk ykkur kærlega fyrir. Nú vola ég bara að þið finnið fjársjóðinn. Hittum síðar. Sjáum seinna. Ætla að sé ekki einhver staðar hérna. Sjáu þið, þannig er krókódíl að fá sér fótabað. Halló, við erum að leita að eyju, það eru tré á henni og nokkur stóri steinar og kross. Þið eigið að fara þessa leið. Vörðurum við brúna, við þú sagt ykkur nákvæmlega til vega. Þetta hlýtur að vera brúin sem hann var að tala. En við komumst ekki undir hana. Við skulum varpa akkerum, kontur skeggi. Svo verðum við aðtuga hvað við getum gert. Já, við komumst ekki undir þessa brú.
Ég ætla að róa að henni. Við verðum þá að saga hana sundur í miðju. Það væri nú betra að saga siglutrén af. Við getum sett þau á aftur. Ekki hærra, klumpur. Góðan dag, góðan dag. Ég ráðið hér sem brúarvörður. Get ég hjálpað ykkur eitthvað? Við þyrftum helst að komast hérna framhjá. Það einfalt mál. Sjáu þið nú bara til. En snjall. Ertu blessaður, brúarvörður? Það var gott að við vorum ekki byrjaðir að saga. Reyniði nú að fara svo lítið hraðar. Þetta gengur of hægt. Það rétt hjá þér, Bingo. En vélin gengur af fullum krafti áfram. Ég veit hvað að. Finniði muninn? Á ég að segja ykkur hvað var að? Við höfum gleymt að vindu bakkerið. Nú allt í lagi. Hvað eiga þarna? Við skulum fara í land og spyrja til vegar. Eru allir komnir? Skulum fara og spyrja þarna. Góðan dag, frú Storkesen. Við erum að leita þeyju, þar sem eru stóri steinar og tré. Þarna voru þið heppnir. Þarna er stór tré og margi steinar. Tréð er þarna og þarna sjáum við steinana. Ég skal hjálpa ykkur. Ég þarf bara að klára þvottin fyrst. Það fín hugmynd. Þetta staðurinn. Mikið vorum við hefnir. Húrra, þetta fjársjóðseyjan. Húrra, húrra, hér fjársjóðurinn. Ef ég væri í ykkar sporum, myndi ég grafa hér. En fyrst þarf að fjarlæga krossin. Kifti, hú ert sterkur. Ég sé bara ekki neitt, ekki neitt. Pingo, heldur hann sé hér. En klumpur minn, við verðum að grafa eftir honum. Já, en við verðum svo lengi að því. Jæja, ég byrjaður. Hvernig væri að nota haka? Það væri ekki svo vitlaust. Það fljótlegra. Farið ykkur, ég hef aldrei prófað að nota haka fyrr. Þetta gengur vel. Haltu áfram svo lítið lengur. Þá auðveldar að grafa. Nú komið nóg, Pingo. Lánaðu mér skóflupeli. Þetta gengur hratt fyrir sig. Úff, hvað ég sveittur. Á ég að hjálpa þér? Nei, takk. Ég held ég sé búin að finna hann. Vaknið, komið með mér. Klumpur búin að finna fjársjóðinn. Nú því mér duglegur klumpur. Hvar hann? Hann hérna niðri, en hann allt of þungur. Ekki ef við hjálpumst að. Við teljum upp að þremur. Eitt, tveir og þrír núna. Nei, en flott. Mikið þetta spennandi. Ég vona að þú hefur ekki meitt þig, klumpur. Nei, nei. En þetta alvöru fjársjóður sem við fundum. Þannig líkill. Eigum við að opna? Það finnst mér að það ættu að gera. Ég ætla að grafa pínulítið lengra niður. Það áreiðanlega fleiri kistur. Bingo! Ertu búin að finna fleiri kistur? Komdu, Pingo. Það ekki fleiri kistur. Svarað okkur. Hann horfinn. Mér finnst ég heyri eitthvað. Sælir, klumpur og peli. Þetta Pingo, en hann virðist ekki vera ofan í hólunni. Ég ekki í hólunni. Reynið að finna mig. Pingo! Bingo! Reynum að kalla á hann báðir. Bingo! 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 Ég hérna. Þið horfið rétt átt en þið eru að horfa miklu lengra. Arn hann. Hinum megin við ána. Halló!
Nú kem ég til ykkur. Velkomin aftur. Hæ, þið bjuggust ekki við að ég geti grafið svona langt. Nú finnst mér að við ættum að fá okkur eitthvað í gogginn. Leiðist mér, maturinn tilbúin. Kærar þakkir, ég alveg banungraður. Ég ætla fyrst með fjársjóðun borð. Ræðurðu við kistuna einn, ferlega ertu sterkur. Jæja, eigum við þá ekki að koma okkur á stað meðan veðrið enn gott. Jú, það finnst mér, af stað. Vonandi ströndum við ekki, þá það landfestarnar. Ég sé þær. Eru þið tilbúnir? Hæ, býðið þið, á ekki skipstjórinn að koma með? Auðvitað áttu að koma með, skekki. Verið bless, hittum síðar. Sjáið þið, þau nota göngin mín. Hann brúin, hún uppi. Það fallega gert að verðinum að leið okkur að sigli í gegn á þess að hægja á. Mikið siglur og hratt. Ætlar þið gegnum brúna? Ég sé hús ljónsins. Ég þekki það á reykafnum. Þú getur fengið kortið þitt aftur. Við erum búnir að finna fjársjóðin. Mikið hann þungur. En ég lofti honum nú samt. Ég lyfti honum aðleitt. Opnum kistuna. Mikið gott að þið líkið í henni. Ertu ekki líka spenntur, Skjöldur? Sjáiði, messing trompet. Þú má spila á hann, Klumpur. Akka þér fyrir, Ljóni. Kanta leik á hann? Nú, annars mynda bara læra það. Æ, nei, verðum við að hlusta á þetta? Jæja, kæru vinir, ég búin að búa til indæla súpu hand ykkur. Æ, það misti ég hattinn minn í pottinn. Ekki gráta, þú fær nýjan hatt. Já, súpa eftirlætismaturinn okkar. Eigið þið ykkur ekki líka eftirlætismat? Þetta var einmitt það sem þurfti. Þakkaði fyrir, Skeggi. Jæja, þá skipið okkar tilbúið. Húrra! Húrra!